Merḥba yes-wen, troisième édition i yeḍran Iwaquren, deg Yiɣẓer Iwaquren. Lḥaǧa i yessefraḥen i ɣ-d-yewwin ass-agi kan ad nẓu, ad nexdem troisième édition, ad nẓu ass-agi kan. Dɣa ad nexdem évaluer les grains de sel. Lḥaǧa lɛali, xaṭer amḍiq-agi yerɣa mliḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, lḥal daɣen. Win kan i d-usan, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi d-usan nombreux. Aṭas yid-wen, s tlawin, s yergazen. Sferḥen-aneɣ-d aṭas, aṭas, ad nẓu mille sept. C'est bon, c'est bon. Xas bidi la page culturelle.